Ayperi. Artık seni hayata döndürelim. Bu saatten sonra kimse aramaz. Ben geliyorum, afiyet olsun. İyi akşamlar Arzu Hanım. İyi akşamlar. Ne güzel tesadüf. Benim de sizinle konuşmak istediğim bir konu vardı. Öyle mi? Beklediğiniz bir misafir var mı? Yok yok. Lütfen oturun, misafirim olun. Yanından ayrılmayın. Her şey yolunda değil mi doktor bey? Her şey yolunda. Hakan hocam. Sadece kızım için değil, kendim için de teşekkür ederim. Ben sayenizde doktorluk mesleğinin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladım. İnsanlıktan çıkmışım. Teşekkür ederim. Ben sadece görevimi yaptım. Bütün baskılara rağmen. Gerisi için de ne düşünürsen düşün. O ameliyatları yaparken bir saniye bile tereddüt etmediniz. Meslek hayatınız tehlikedeyken kendinizi bir tarafa atıp sadece insan hayatına odaklandınız. Neden herkes sizin etrafınızda birleşiyor anladım. Bu arada raporunuzu gönderdim. Hayırlı olsun. Siz bu hastane ve bu grup için büyük bir şanssınız. Abartma istersen, senin de hiç ayarın yok. Bu arada Gümüşok'tan bir ortopedist talep ettim. En kısa zamanda yollarlar. Güzel. Teşekkür ederim. Rica ederim. Biraz gergin gibisiniz Bülent Bey. Canınız bir şey mi sıkın? Keşke bir şey olsa. Hangi birini sayayım bilmiyorum ki. Bir yerden başlayın. Devamı gelir. Can sıkıcı konularla iştahınızı kaçırmayayım. Tam tersine iş konuşmayı çok severim. Hem bazen böyle mesleki sorunlarda dışarıdan farklı gözle bakan bir dost çok faydalı tavsiyelerde bulunabilir. Madem öyle diyorsunuz. Uluçınar çok dağılmış. Her kafadan başka bir ses çıkıyor. Tamam mı? Yasin Hoca bana çok güvenir. O yüzden beni uygun gördü ama... çok garip insanlar oluşmuş buraya. Yani bırakın iş yapmayı, laf anlatmak bile çok zor. Sanki bir yerde tutunamayan herkes buraya gelmiş gibi. İşim çok zor. Çetin bir yolculuk olacak bu. Ama başaracağım. Kafama koyduğum şeyi yapmak gibi bir huyum vardır. Sipariş verelim mi? Tabii. Eksik müdahale ve kusur yoktur, dosya kapatılmıştır. Ne demek bu? Dosya kapatılmıştır. Yani muhabbet bu noktaya nasıl geldi onu anlamadım ama... Bence muhabbetin buraya gelmesi gayet makul. Yani Yalçın Hoca daha kaç sene işin başında olabilir ki? Belki en fazla bir dönem daha.
Sonra? Gerçekten beni mi düşünüyorsunuz? Açıkçası Erol Bey'in ne düşündüğünü bilmiyorum. Ama ben sizi düşünüyorum. Anladım ama nereden hasıl oldu da böyle bir anda? Erol Bey de artık emekli olduğu olacak. Şu anda icra kurulu başkanlığının en güçlü adayı benim. Erol Bey'in de desteğiyle bunu elde etmem zor olmayacaktır. Sizi de aynı şekilde hastaneler grubunun başında düşünüyorum. Birbirimize destek olursak bizi kimse durduramaz. Yani söyledikleriniz beni onur etti Arzu Hanım. Ama şu anda çok ileri bakmayı tercih etmiyorum. Benim tek düşündüğüm Erol Bey'in ameliyatının bir an önce en iyi şartlarda gerçekleşebilmesi için Ulu Çınar'ı adam etmek. Bu konuştuklarımızın aramızda kalacağından emin olabilirim, değil mi? Nasıl arzu ederseniz. Evet, bir saniye. Buyurun Yalçın Hocam. Sen ne yapıyorsun? Daha doğrusu ne yapmıyorsun? Neden açmıyorsun telefonlarımı? Estağfurullah Yalçın Hocam. Ne oldu? Neler oluyor? Onu da ben söyleyeyim Bülent. Onu da ben söyleyeyim. Başka bir emriniz var mıydı? Yalçın Hocam, gerçekten anlamıyorum. Yani ne olduğunu söylerseniz... Tatlı ne alırsınız efendim? Beni delirtme Bülent. Neredesin sen? Yalçın Hocam işte yemekteyim. Yemek molası için sabahtan beri ağzıma bir lokma bir şey... Yalçın Hocam. Yemek molasına çıkmış. Dosya kapatılmış. Dosya nasıl kapatılır? Nasıl? Ne oldu? Benim hemen hastaneye gitmem lazım. Hesabı alabilir miyiz lütfen? Acil. Beni de bırakır mısınız lütfen? Bir Turgut Bey'le görüşmek istiyorum. Tabii, beraber gideriz. Suzan Hanım. Anne, anneciğim. Doktorun geldi bak. Değerleriniz beklediğimizden de iyi geldi. Bir anda toparladınız kendinizi. Artık ameliyat hazırlıklarına başlayabiliriz. Ay gördünüz mü sizi görünce nasıl hemen toparlandım. Tabii ki toparlayacaksın anneciğim. Sen benim tanıdığım en güçlü kadınsın. Babam öldüğü zaman ben 8 yaşındaydım. Abim de 10 yaşındaydı. Annem tek başına hem çalıştı hem de ikimizi birden büyüttü. Hiçbir eksiğimiz de yoktu biliyor musunuz? Elinden gelen her şeyi yaptı. Peki biz ne yaptık abi? Hayat koşturmacasına düştük. Bizi yalnız başına büyüten annemizi yalnız bıraktık. Artık akıllandık anneciğim. Bundan sonra yalnız kalmak yok. Söz veriyorum sana. Annemin ameliyatını siz mi yapacaksınız? Benden çok daha iyi bir doktor yapacak. Hiç kaygılanmayın. Yok Ömerciğim. Ben senin yapmanı istiyorum yavrum. Ben seni çok seviyorum ve çok güvendim sana. Eminim ki anneni ameliyat eder gibi beni de en iyi şekilde ameliyat edeceksin. Lütfen. Bak benim kesin kurtulmam lazım yavrum. Çünkü şimdi daha çok kaygım var. Neden? Vallahi ben huzur evindeyken hayatta kalmışım kalmamışım hiç de önemli değildi benim için. Ama şimdi artık planlarımız var. Biz torunumla ayrı eve çıkmaya karar verdik. Ben huzur evinden kurtulacağım. O da baba evinden. Yani doktorcuğum, yakışıklı oğlum benim. Önümde artık sevdiklerimle özgürce yaşayacağım güzel bir hayatım olsun. O yüzden elinden gelenin en iyisini yap yavrum. Daha iyisini yapacağım. Hiç merak etmeyin.
Geçmiş olsun tekrardan. Çok teşekkürler. Hocam. Leyla döndü mü? Döndü. Az önce tedavi ettiği hastanın kalbi durdu. İşten ayrılma konusunu açman için uygun bir zaman değil, onun için diyorum. Ne konuşacağıma karar vereceğin kısmı çoktan geçtik. Kendim için bir şey istemiyorum Hakan. Lütfen. Hakan. Hakan. Teşekkürler. İyi misin? Bilmiyorum ki. Her şey üst üste geldi değil mi? Sanırım artık alışmam lazım buna. Yani sonuçta ilk defa olmuyor ki. Neden alışamıyorum? Her seferinde aynı şeyi yaşıyorum. Sen elinden geleni yaptın. Önemli olan buydu. Elimden gelenin en iyisini yaptım mı? Bilmiyorum, emin değilim. Yani ben bu işi böyle doğru, sıfır hatayla yapabiliyor muyum? Hiç emin değilim. Leyla, sen iyi bir doktorsun. Bunu kimseyle tartışmam. O eski vakayı hatırlamıyor musun? Adamcağız ölümün eşiğindeydi, kan kaybediyordu. Uzman doktor başka bir ameliyattaydı. Senden çok daha deneyimli iki doktor ne yapacaklarını bilmiyorlardı, dona kalmışlardı. Her yer kan revan içindeydi. Ama sen ne yaptın? Derin bir nefes aldın. Elini soktun ve kanamayı durdurdun. O karmaşanın içinde yapılması gereken en doğru şeyi akıl ettin ve yaptın. Hastayı kurtardın. Önemli olan da buydu. Bak üzülmeni anlıyorum. Bu çok normal. Hiç tanımadığımız bir insan olsa da bir yaşamın kayıp gitmesinin ardından üzülmen çok normal. Bunu anlayabiliyorum. Ama kendini suçlaman, yani işte bu yapmaman gereken şey. Ama benim elimden gelenin en iyisi, hastam için de en iyisi mi acaba? Bilemeyiz. İnsanlar hata yaparlar. Biz de insanız. Yapacağız, yapıyoruz. Doktor olunca insanlığı bir kenara bırakamıyoruz. Peki ölmüş bir hastam için geçerli bir sebep mi bu? Leyla Hoca, Hakan hocam. benimle gel. Sonra konuşursunuz. Geleyim mi ben de? Yok tamam, gerek yok. Teselli için de sağ ol. Genelde çoğu arkadaşım çömezlik dönemlerinden kalma hatıralardan bahsetmekten pek hoşlanmaz. Yemek için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ben Turgut Bey'le görüşeceğim. Hay hay. Söyledikleriniz aklımda. Başka bir zaman mutlaka konuşacağız. Ben sizi arayacağım. İyi akşamlar. Buyurun. İyi akşamlar. İçeri gir. Hocam özür dilerim. Leyla, böyle herkesin içinde azarlanmak istiyorsan özür dilemeye devam et. Gir içeri. Tamam. Doktor hanım. Babacığım bak. Seni kurtaran doktor geldi. İşini doğru yapıp yapmadığın konusunda tereddüde düşersen eğer, o tereddütten kurtulmanın tek bir yolu vardır. Hastanı görmek. Başka yol arama. Leyla, başka yol yok. Ve bir hastanın şanssız ölümünün sorumluluğunu da sakın yüklenmeye kalkma. Senin yapman gereken şey, doktorluk mesleğini elinden geldiğinin en iyi şekliyle yapmak. Sen sadece buna odaklan. Artık hastanede hizmetli olarak çalışmıyorsun. Doktorlar geri döndün. Tebrik ederim. Yalnız kendini hazırla. Seni baya çalıştıracağım. Hocam ben çok hazırım. Ben çok çalışmaya da hazırım. Gene ağlıyorsun. Bravo. Ağlamak yaptığı en iyi şey. Geçmiş olsun. Allah sizden razı olsun. Yani siz olmasanız babam... Tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Lütfen yormayın kendinizi. Çoğu insan gençler güvenmez. İyi ki senin gibi halden anlayan çok cesur bir doktora denk geldim. Kaderime terk etmedim babanı. Senin için her gün dua edeceğim. İmzaya bak. Ne işin var bu saatte burada? Senin için kaygılanıyorum. Lütfen bana uzak durma artık. Güçlerimizi birleştirmenin vakti geldi. O ne demek öyle? Bu ameliyatı başarıyla gerçekleştir, sonra da başhekim ol. Ben zaten Erol Bey'in güvenini kazandım. Beraber çalışır, huzurlu düzenimize devam ederiz. Yoksa Yalçın her şeyi dağıtacak. Benim başhekimlikte gözüm yok. Erol Bey günün birinde ölecek. O zaman Yalçın Vakfı'nın başına geçerse artık onu kimse tutamaz. Şimdi Erol Bey'den çekindiği için her şeyi kuralına uydurmaya çalışıyor. Senin Erol Bey ölmeden Yalçın'ı alt etmen lazım. Karşısında duran kim varsa sonunu getirir Yalçın. Bunu sen de biliyorsun. Bu da Ulu Çınar'da geçmişe dair kim varsa onun sonu demek.
Ne Bülent, ne de Berk. Gel. Yalçın Bey, istediğiniz rapor geldi. Sana bir rapor gönderiyorum. Bir hastanın raporu. Bulabildiğin her şeyi bul. En ince detayına kadar araştırmanı istiyorum. Tez zamanda bana ilet. Emriniz olur Yalçın Hocam. O fotoğrafı niye gönderdin? Etrafındakilere dikkat et diye. Ne konuşuyorlardı? Tam olarak duymadım. Ama gayet ateşli konuşuyorlar. Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Mine, ne oldu? Gümüşok'tan ortopedi cerrahı geliyormuş. Harika. Turgut'u arayalım, haber verelim hemen. Olur. Sen gönderdin değil mi fotoğrafı? Sen söyledin Yalçın'la görüştüğümüzü. Ne bakıyorsun? Hakan bu mu gönderdi fotoğrafı? Hakan kimseyi satacak biri değil. Evet, ben gönderdim. Nasıl yaranacağını şaşırmışsın sen. Yapmadığın bir şey yapmışsın gibi göstermedim ki. Yalçın'ın eski sağ kolusun. Yalçın Hakan'ı bitirmeye uğraşırken ne yapsaydım? Arkasından iş çevirmenize göz mü yumsaydım? Bana bak. Doğru konuş önce sen. İş çevirmek falan. O işleri sen daha iyi bilirsin. Bazıları da anlarsa iyi olacak. Hanımlar. Yeterli bu kadar. Sakinleşelim. Hastalarımız bekliyor. Daha fazla ileri gitmeyelim lütfen. Benim de zaten gitmem lazım. Kolay gelsin Hakan. Of Mine, of. Ameliyathaneyi Onur'la birlikte hazırlayın. Leyla Hoca'ya da haber verin, o da gelsin. Biliyorum uzmanlığı yok ama ameliyata muhakkak girsin. En kötü bir şeyler öğrenir. Tamamdır. Arzu acil bir şey söylemeye gelmişti. Onun yanında yapacaktın açıklamanı. Oradayken. Ne olurdu? Havan mı bozulurdu? Konuşmak istemiyorum Hakan. Yoğunluk var, hasta var.
Sen de mi gidiyorsun ameliyata? Evet, bana da çağrı geldi. Hastanın yaşamsal bulguları stabil değil. Ameliyat sırasında kan nakli yapmamız gerekecek. Ameliyathane hazır Turgut hocam. Pekala. 10 paket eritrosit ve TDP hazırlayalım. Hemen hocam. 2 bacağı birden yaralı olan hastadan başlayacağız. Sonra devam ederiz, tamam? Tamam hocam. Monitör bende. Hazır. Hazır. Götürelim. Ne oldu, gelmiyor musun? Geliyorum. Hocam hoş geldiniz. Vallahi gözümüz yollarda kaldı. Uluçınar'da bir ortopedi uzmanı bulmak büyük şans. Estağfurullah hocam. İsterseniz başlayalım. Tabii ki. Buyurun. Tansiyon 90-60, değerler stabil. Turnike hazır. 90 dakika için 280 ayarlı. Turnike hazır. 90 dakika. 280. Hazır. Tampon. Ben de. Bisturi. Bir daha sakın böyle bir şey olmasın Bahar. Ne gibi hocam? Ne yaptım ki ben? Ya hastanede neler olmuş benim haberim bile yok. Ben bilmiyorum, Yalçın Hoca öğreniyor. Yüreğime indiriyordu diyorum, yüreğime. Hocam o zaman açsaydınız telefonunuzu. Çünkü ben sizi tüm gün aradım ama her seferinde telefonunuz kapalıydı. Bir daha arasaydın o zaman. Aradım. Bahar, burada bir tane başhemşire var. O da Mine. Ve her şeye yetiyor. Sen bence burada ne yaptığını bir daha düşün derim. Ben işimin ne olduğunu biliyorum hocam. Bir daha düşünmeme gerek yok. Ve görevimin başındayım. Keşke siz de görevinizin başında dursaydınız. Yahu içerideki adamımızı bıçaklıyorlar, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ne yapacaktım hocam? Adamla mı, saldırganla mı boğuşacaktım? Hatanı kabul et. Hatanı kabul et. Bir daha böyle bir şey olursa Yalçın Hoca'ya seninle ilgili öyle bir rapor yollarım ki feleğin şaşar. Ne biçim bir yere düştük böyle ya? Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Yine. Arkadaşlar hepinizin eline sağlık. Tebrik ederim. Hepinizi tek tek. Size güzel bir haber vereyim. İhsan'ı odaya aldık. O yüzden gidelim. Ona hep birlikte bir merhaba diyelim. Buyurun. Geç Onurcuğum, geç. İyi ki hayatımı Uluçınar'a adamışım. Bir ömrüm olsa onu da adarım derken sözümü tutmanın zamanı geldi. Kefeni yırttık hayırlısıyla. Sen şimdi işi gücü bırak da iyileşmeye bak. Büyük badire atlattın, farkındasın değil mi? Farkındayım, farkındayım. Ama Hakan hocam olmasa altın eller. Yani ameliyat etse yine iyi müdürüm. Hakan Hoca kendi kanını bile verdi ya. Aman, aman huyu suyu benzemesin. Aman, aman. Sakın. Aman Hakan hocam. Bu ne büyük şeref. Estağfurullah. Biz hepimiz elimizden geleni yaptık. Abartmanın da manası yok diye düşünmekteyim. Sen ne istersin onu söyle bize. Sazımı getirin bana, sazımı. Şöyle güzelce bir hep beraber çalıp söyleyelim. Biliyorsunuz iyileşmek için moral şart hocam. Tamam hocam, yarın ilk işim hemen sazınızı getirmek. Getir Bektaş, getir. Hocam. Günaydın. Uyandırmamı ister misiniz? Sakın, sakın. Bütün gece çok yoruldular. Siz de ameliyata girdiniz ama hala ayaktasınız. Ben o kadar şifalı bitki çayı içiyorum. Hibiskusa doydum Gökçe.
Birazcık farkım olsun değil mi? Siz de anlıyorum. Mükemmel. Mükemmel. Sessiz. Hayatımın en iyi gecesiydi. Sonunda aradığım hikayeyi ve aradığım baş kahramanı buldum. Alın. Bu da benden size armağan olsun. Teşekkürler. Bu güzel olmuş. Bu bayağı güzel olmuş. Ömer. Hı. Kalk kardeşim. Ne oldu abi? Acil vaka mı var? Yok abi. Abi çok üzgünüm. Hani... Özür dilerim. Özür dilerim, geç kaldım. Geç kaldım. Hoşça kal. Oğlum, Anne neden açmıyorsun telefonlarımı? biraz yorgunum, uyuyordum. Neredesin sen? Yanına geleceğim. Yok gelmesen, ben işe gideceğim. Anne hasta olduğunu biliyorum.
Oğlum sen işini gücünü bırakıp gelme. Sen beni aradın ya. Sesini duydum ya, o bile bana yeter. Anne söyler misin nerede olduğunu? Yoksa ben kendim bulurum. Poyraz'la devlet hastanesindeyim. Tamam. Ben yanıma aldıracağım seni. Başka bir hastaneye geçecekmişim zaten. Yeni bir tedavi yöntemi uygulayacaklarmış. Doktorum çok iyi, o önerdi bunu. Tamam, ben geleyim yanına, konuşuruz, tamam mı? Tamam güzel oğlum. Hocam, Suzan Hanım'ın ameliyatına ben girmek istiyorum. Git başımdan. Bakın o da beni istiyor zaten, güveniyor bana. Ömer, bu çizelge senin isteklerine göre yapılmıyor. Suzan Hanım'ın morale ihtiyacı var ve ameliyata ben girersem eğer... Bak hala ne diyor ya? Burada kararları ben veririm. Git o çizelgeye bak. Orada kimin ismi yazıyorsa o yapacak ameliyatı. Bitti gitti. Ne olur dayanın Suzan Hanım. Bisturi. Pens. Ne arıyorsun burada? Hocam özür dilerim. Pencere açıktı da yani kağıtlar uçmuş. Sen benim odama nasıl izinsiz girersin ya? Hocam gerçekten özür dilerim. Yani dinleyin lütfen. Çık dışarı. Çık dışarı. Doktor bey. Annemin durumu nasıl? Ameliyat başarılı geçti. Yakında odasına çıkar.
Çok teşekkür ederiz. Onu siz kurtardınız. Ben doktor olarak üstüme düşeni yaptım. Şimdi siz de evlatlar olarak üstünüze düşeni yapın. Lütfen onu yalnız bırakmayın. Onu ben kurtarmadım. Siz yanında olduğunuz için kurtuldu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Geçmiş olsun tekrardan. Sağ olun. Her şey için teşekkürler. Çok şükür. Oğlum. Nasılsın? İyiyim. Seni gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık. Söyleme böyle şeyler. Bir çaresine bakacağız, merak etme. Benim için bir şey yapmak zorunda değilsin. Öyle söylemek istemedim. Seni öyle hayal kırıklığına uğrattım ki. İnan buraya geleceğini hiç tahmin etmezdim. Ama bil ki her şeyi senin için yaptım. Sonra konuşuruz bunları. Şimdi konuşmayalım. Rüyada gibiyim. Teşekkür ederim. Ben bir doktorla konuşayım. Bir durumu öğreneyim. İyi insan da lafının üstüne gelirmiş. Nasılsınız Medya Hanım? Sayenizde daha iyiyim Yalçın Bey. Oğlum da yanımda. Daha ne isterim ki?